Hola, ¿cómo estáis? Gente de YouTube, estamos aquí en un nuevo video del mejor sonido para WhatsApp. Estos son los mejores sonidos para WhatsApp. Para instalarlo tenemos que ir a Play Store. Sonido para WhatsApp. Muy bueno. Después que lo hemos instalado, vamos a abrir nuevos sonidos. Hay miles de sonidos aquí. Lo podemos coger ahí. Sonido para WhatsApp, eso es excelente, su sonido, mi gente. Le damos me gusta aquí. Dale aquí a ver qué es esto. Oh, forma de pago. Yo no puedo guardar porque tengo la otra aplicación activa. Mismo en Play Store, normal, como dije ahorita. Damos aquí, ya yo activé este sonido. Vamos aquí. Luego Reach Sony. Podemos ponerlo esto para llamada. Mire, esto es muy bueno. El 23 lo pulsamos como llamada, notificación o alarma o compartir o así, mi gente. Pueden coger cualquier opción, cualquier mensaje y darle a establecer notificaciones de WhatsApp, Messenger, Facebook. Bueno, mi gente, hasta aquí ha sido el video y hasta la próxima.